Okay, good afternoon class. Before we start, I want to let everyone to please stand. And may I request Rochibel to lead a prayer. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. Good afternoon class. Good afternoon, teacher. Good afternoon. Okay, you may now take your seat. And now I want to check attendance first. Who's absent today? None, teacher. Very good. No absent. Okay, before we sit down, please arrange your chair and pick up pieces of paper. Kaya na ay ipa-question si teacher sa inyuhang ansiran. And now, we have a four group. And group yourself into four. And group 1 is dog group. And the group 2 is a cat group. And the group 3 is a lion group. And the last group is snake group. So, kamo maupat ka grupo, dapat kung kinsay una makaunag answer, maoy na ay points na ihatag si teacher. Okay, are you ready? Okay, ready na yun sila. And now, unsa gali ng tinagsa? Okay, group 2. Once, very good. And unsa pud gali ng tagnapulo? Group 2. Okay, very good. Tens. And last, na lang yun, kung kisa pa maka-answer ani, maoy tagaan pa yun ni teacher of points. Unsa gali ng ginatos? Okay, group 4. Yes, 100. Okay, clap your hands. Atong i-congrats ang group 4 kay sila'y nakadakuog score. Very good. Ko karon na ay gigunitan si teacher nga flashcard. No, tsada kay flashcard ni teacher, no, kay very colorful. And now, na may gigunitan si teacher nga flashcard, inyuhan ni ansiran, dali raman ni siya, kay i-plus ra nato ni. Kasabot? Okay, very good. Okay, number 1. 5,000 plus 5,000. Okay, 10,000. Very good. Number 2. 1,000 plus 1,000. Okay, 2,000. Very good. Number 3. 1,000 plus 100. Okay, very good. 1,100. Next, number 4. 200 plus 3,000. Okay, 3,200. Very good. And last, 5,000 plus 1,000. Okay, very good. 6,000. Okay, clap your hands. And now, naay question si teacher sa inyo ha, nga nasa blackboard. Okay, mao na yung ansiran ha. Kung unsa akong ginapakita sa flashcard, maupod inyong buhaton sa ipa-answer ni teacher sa inyo ha. Okay? Okay. Okay, are you done? Okay, very good. So, karon, naipakuhan pa yun si teacher sa inyo, no? Okay. Wow! Unsa man nagigunitan ni teacher? No, okay. Nice kay pagka-drawing ni teacher, no? So, karon makita na to ang sa drawing ni teacher. Na ay birdie. Ang sige lang birdie? Yala, oy. Okay, very good. Unsa man ni siya? Mauni ang mama sa birdie. So, mauni ang mother bird. Then, mauni ang baby bird. So, kani ang baby bird, gusto siya muadto sa iyahang mother. So, baby pa man kay siya, no, di ba? So, pila ka steps nga maabot siya sa iyang mother. Okay, atong ihapon. 1, 2,
3, 4, 5, 6. Okay, pila ka steps ka maabot siya kang mother bird. Very good. 6 ka steps nga maabot siya sa iyahang mother. And now, ngano kailangan jud nato ang atimanon ang mga langgam. O dapat atimanon nato sila no kay tungod na apud biya sila'y kinabuhi. So, ngano dili man nato pasakiton ang mga langgam. O, parihara na sa tuwa. Kailangan po nila sila at palanggaon o atimanon. And now, I want to discuss you, guys, ngayon ko ipakita sa inyo about sa tens, ones, hundred, thousand, and 10,000. Okay. Okay. Naay makita si teacher na examples sa inyo ha. Okay. Kani siya nga box is 100 ka box. And kini nga box ang naa diri is 30 ka box. Then diri sa pila ka last naatay upat ka box. Pila gini ka box diri? Okay, 100. Very good. And sa ikaduha nga box. Yes, 30 ka box. Kay 10 diri, 10 sa tunga, o 10 sa kilid. Okay, no? Makita yun nato nga, tsada kay ang mga box ni teacher. And now, atong i-plus tanan kung pila ang box nga gipakita ni teacher. Okay. Pila man ka box ang gipakita ni teacher? Pila tanan? Okay, very good. 334. And now, naaman tayo na kwinta nga box ka 334. Tan-awon na to kung unsa yun ni nga number. Okay. 334. Aman ang 100 sa 334. Very good. Katong 3. Okay, sunod. Unsa man ni nasa tunga sa 334, ginatawag siya og very good. Tens. Sa last. Kaning 4. Unsa may gipakita ni? Very good. 4 is ones. Very good. And now, naipakita si teacher sa inyong halapod and we have a okay. So karon, naginapakita si teacher sa inyo nga mga tomato and fish. Okay. Kani, naay ginapakita si teacher nga tomato. Okay. Atong kwintahon ang tomato ha. Okay. 100. So pila gi ka tomato na diri? 5. Then, pila ka 10 ang tomato? 7. Then, pila ka 1 ang tomato? 9. So, no, makita na to ang mga tomato diri nga ginapakita ni teacher. And now, naipa-answer si teacher sa inyo, ha? Kung unsa ang tens, ones, 100,000, and 10,000. Okay, very good. Okay, karon ay pansiran ni teacher. Kay para naamoy points kan teacher na karon nga hapon. And now, identify the number of each set of object and write the number of 100 tens, ones. Then write the number
on your paper. Okay. Are you done? Okay, very good. And now, karon na ipakita po si teacher sa inyo, ha? Okay. We have an assignment here. Karon, kabalo naman taon sa ang tens, ones, and hundred. Karon, na ipa-assignment sa inyo ha ni teacher nga ipasa ninyo ugma ha. Okay, very good. Okay, naipa-assignment si teacher sa inyo, ha? Okay, put the number into the blank. Okay, number 1, ha? Assignment to the teacher. Okay, 200 plus 3 tens at 8 ones. So, ibutang kung pila ka number ang ginapakita ni teacher sa inyo, ha? Okay, very good, ha? 1 to 5, ang sira ninyo sa inyong balay, o ipasa ninyo og ni teacher. And now, karon, nakabalo naman ta kung unsa ang tens, hundred, and ones, and 10,000 and 1,000. Okay. And now, I want to answer my question. Kaya nakasabot naman ta kung unsa ang gina-discuss ni teacher. Again, unsa kaya gina-discuss ni teacher? Okay. Tens, ones, 100,000, and 10,000. Very good. And now, kung kasabot na ba bumi? Okay. I have 2 hundreds, 3 tens, and 4 ones. Can you tell me what number that is? Okay, 234. Kaya I have 200 man si teacher. Naapod ko'y 3 tens. And naapod ko'y 4 ones. And pila man siya tanan. So, 234. So, ang kanang 2 is mauna siya ginatawag nga hundreds. And kanang number 3 sa 234, ginatawag siya og tens. Very good. And 4, the last sa 234, ginatawag siya og ones. Okay, very good. Let's try another one, class. Okay, I have here 700, 7 tens, and 0 ones. What number is that? Okay, very good. 170. Nga naman, kay kanang 170, kay is 100 is 100. Then 7 is tens. And 0 is ones. Wow, very good. Nakasabot na dito ako mga estudyante ba? Sa tens, ones, 100,000, and 10,000. So, karon nga kahapon, naabay nasabtan ka, teacher? Okay, very good. Nasabtan ka, teacher. Okay, I want to let everyone to please stand. Okay, wake up. And goodbye, everyone. Goodbye, teacher. Goodbye, and see you tomorrow.